Lembuk sora amchai nukhung khungtam subachok khlaikya lai thanai salkisa sekang thoi thangjak takhuk nondolan debrama tei sikla takhuk judendara debrmani kamini sipai para nukhungo kothar samung tangna bagui subachok khlaikya Runiel debrma aboni yakolo thangnai Hojagiri Horo duty khlai Thangwi Tongphuru Lahar Patimung Patiwi langma sonai Sukumar debrmani nukhungo bo Thangwi nukhungni borokwe malaye Thwinai no bahai kerambui mana abona tei kok khalaka kok mawa saiman ka Salgoriani Sukumar debrmano accident khaimano naigogoi tongo দুটো ইয়াফানো থানা বিসলাম দুটো কাইসা পানো ইয়ান থামবো কাইসা ইয়ান থামবো কাইসা আঙ্গো কানি on yaknin babana thanai accident thainai engkai tini je norok tini jora da jakne em tam sapa ka tini phaye em to kono saya bosono subas khaine bagui se phayo ngakai je khana paimani taksu jorti rom mayako tabnong nai mungtamo borokra dino time rejak tinbin tabu jorti parata bai chong kono kuspada gere jadi nomo unya lagai singpesak khna khaipan man kana tasem khlaipa mano engka tasem norok tini salogo jogajorok nai jena kha police ko ba borok police jogajog to khayako ang tinian babuni tinda to doron kanun gonang best ang jogajog nai niya baba hai hene wan sok te baba hai ko kajar mo son ang kok kesana mo sungkai o je ani babuna je kari pano tutai kelangka tati hebor kuskai mana nentu bobo kisa sungbai nang para mungtamo ko mo bularam sore ba nin mungke ani omid debo ko jena to nang family wa ani family wa to ama babu to kiri ketabo ani bihik busa ani sutubai buaijuk sutubai ni busla asam pangsu ni manani mungka tamo ani nai mung oma ni babu mo Sukumar dinba tamo bin mo binbung bijendra debrma bini omar besi besar gun kana ene 2000 dina sanani yagiyo uni 1982 thiriwa sanani kaka jaka siklan tamro khai tong mane bo bo na majumi riks talangkha kai an babu to mungsa khaya ba to riska ragi chalu ga ma ba pori malia por na musung tong bo kha bin por na musung tong kai chung bo ko chung ang bo majumi phel kan ma thangu bo ma bo pha saya ni ba gi ko por suna khari me kan ba phoi ma ting ma ba to bo no go bekar kala yi ko chung to phacha bo ma bo na nyo kai ro ko kai man pore kai iko bu phayung song mang ni chong ma ba babu song ma bong ti kilo chong ma ka babu bo dati no ko 2000 noya thikya noya thiman pore amano bong no pusi chong ma ja ko chung bin bai song noi khanya mu song bo kai si bor ro ka ko chung bo khai mali able borong no takhu no chong ma mani ko tange thekya emne bo agi kun ni chemia agi kisa sori hamyang kha gaka puru tung dakoro kunga go hamduka hamduman pore tabu hotat bo mas khasya no ano kisa sahoro phun khakhaye bai chung to chini yang sipayo ka ba abanyong bala aba yang ko khai jong go khai jong go ango ayango sangsar khamani nong nu khong khaga an bo busai cha kirkrinyo bo samasa tin jong go ka heto no jaga nai phema yang to kala ba para ba ama sipai para nin mungke ko bisa dia pernah